بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан хварав чи вукъиялъул хӀакъалъулъ бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана хоб бухъиялъул бищун камилаб къагӀида бугин абун, доб хоб бухъи инсанасул квералъул натӀ халабун, ункъо натӀгун бащтӀаялъ гъварилъуде бухъи гьединан гӀатӀид габун. Гьединго нехеца цӀалана тӀадаб бугин абун, хварав чи жив вукъулеб мехалъ гъов къиблалдехун вуссинги абун, кванараб хьибилалда вегизавизе тӀадаб бугин абун. Гьединго сунатаб бугин абун нехеца цӀалана гъосул кванараб кӀаркьен ракьалда рехьаралда хурхинабизе сунатаб бугин абун, гъосул кӀаркьеналдаса гъоб мусру нахъе инабун хадусан. Гьединго нехеца цӀалана хварав чи сундукъалда жанив вукъизе карагьатаб бугин абун, амма гъоб ракьалъулъ реччел, регьел батананани, гьеб мехалъ гъов сундукъалда гъов вукъизе тӀадаб бугин абун. Гьединго нехеца цӀалана хӀарамаб бугин абун, щибниги пардавги гьабичӀогон битӀахъе ракьи бан гъодинан хварав чи вукъизе хӀарамаб бугин абун. Гьединго нехеца цӀалана кӀиго жинс, ай тайпа батӀаяв чи цо хобалда жанив вукъизеги хӀарамаб бугин абун, ай бихьинчиги чӀужугӀаданги цадахъ цо хобалда жанир рукъизе хӀарамаб бугин абун. Амма гъол кӀияздаго гьоркьоб хӀарамлъи яги росхьади гъол гьечӀонанани, росхьади яги цоцазда гьоркьоб хӀарамлъи бугонанани, карагьатаб бугин абун цо хобалда жанир гъол кӀиялго рукъизе. Гьединго нехеца цӀалана хӀарамаб бугин абун, хварав чи вукъараб бакӀалда, гъоб ракьи бухъун цогидав чи гъосда тӀад вукъизе хӀарамаб бугин абун, гъосул кинабниги ракьа турилалда цебе. Амма гъодинан ракьа турун бугин абун, бухъулаго ракьаялъул цо бутӀа батананани, бухъун тӀобан батичӀонанани хехабун гъоб ракь базе тӀадаб бугин абун, амма бухъун тӀобараб мехалъ ракьа туричӀогун батанани, гъосул гъоб ракьа нахъегӀанги гьабун, цогидав дова вукъизе бегьулин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: ولا يكره الدفن ليلا خلافا للحسن البصري والنهار أفضل للدفن منه. Сардилъ чи вукъизе карагьатаб гьечӀин абун хъвалеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс, сардилъги чи вукъизе бегьулела. Амма ХӀасанул Басри абулев, жинда асхӀабзаби рихьарав, табигӀиназул бищун чӀахӀияв имамзабаздасан жив кколев, жив 21-абилеб гьижриялъ гьавурав, 110-абилеб гьижриялъ жив хвезеги хварав. Гьес абулеб буго, сардилъ хварав чи вукъизе карагьатаб бугин абун, амма мунагьалдаса жиб бацӀцӀадаб карагьалъи. Гьес, ай ХӀасанул Басрияс, радияллагьу гӀангьуяс, Ибну Мажагьица бицараб хӀадис кколеб буго, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абунила: нужецайила нужер хварал чагӀи сардилъ рукъугейин абун, нуж гьелде хӀажалъани горонани. Ай, сардилъ вукъизе ккана гъов хварав чи тӀутӀун инав вукӀун яги гъов хисун вукӀун, махӀ бахъунеб букӀун, гьеб мехалъ горонани нужеца сардилъ нужер хварал рукъугин абураб аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул гьеб хӀадис ХӀасанул Басрияс радияллагьу гӀангьуяс ккунила. ГӀалимзабаца гьеб хӀадисалъе баян кьолеб буго, аварагас нахъе чӀайи букӀанин абун тӀоцебе, хадусан аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас сардилъ хварав чи вукъизе бегьизабунин абун. Амма къаде къо ракьалда дов хварав чи вукъизе хирияб бугела сардилъ вукъиялдасайин абун хъвалеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс. ويرفع القبر قدر شبر ندبا وتسطيحه أولى من تسنيمه. Сунатаб букӀиналъул рахъалъан, хварав чиясда тӀад ракь бан хадусан, гъоб ракь рукъиялъул къадаралъ борхизе сунатаб бугила, щайилан абунани, ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, дова чи вукъун вукӀин лъазе букӀиналъе гӀологи, гъосда зиярат гьабизе букӀиналъе гӀологи, гъосул хобалъе хӀурмат гьабизе букӀиналъе гӀологи. КьучӀаб куцалда бачӀанила аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хоб гьединан рукъиялъул гӀансеб къадаралъ эхеде борханин абун. Эхие гӀоло сунатаб бугила рукъиялъул гӀансеб къадаралъ хварав чиясул хоб эхеде борхизабизе. Гьединго гъов хварав чиясул хоб ракь бан хадусан бегӀер гьабун теялдаса гъоб битӀизабизе рекъараб бугила, рокьугӀансеб къадаралъ эхедги борхизабун, бегӀер гьабун теялдаса битӀизабизеги рекъараб бугила. ويندب لمن على شفير القبر أن يحثي ثلاث حثيات بيديه. Сунатаб бугила хобалъул рагӀалда вугев чиясе, ай гъов хварав чи вукъизго вукъун, гъоса лахӀдуялда тӀад гъоб кирпичалдалъун гъоб лахӀду бахчараб мехалъ, сунатаб бугила лъабго нухалъ кӀиябго хъа цӀураб ракь базе дов хварав чи вукъараб бакӀалде. Гьебги букӀин бугин абун хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда, дов хварав чиясул бетӀералъул рахъалдасан гъодинан хобалъул рагӀалда вугев чияс лъабго нухалъ кӀиябго хъа цӀураб жо ракьалъул балела. Авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама жив вукӀиналъе гӀоло жинца гьединан лъабго нухалъ бетӀералъул рахъалдасан хварав чиясул жинца ракь бан, гьеб хӀадис букӀиналъе гӀоло, сунатаб бугила хобалъул рагӀалда вугев чиясе кӀиябго хъа цӀураб ракь жинца гъоб хобалда жаниб базе. قائلا مع الأولى منها خلقناكم ومع الثانية وفيها نعيدكم ومع الثالثة ومنها نخرجكم تارة أخرى. Нехеца цӀалана дов хобалъул рагӀалда вугев чиясе сунатаб бугин абун, кӀиябго хъа цӀураб ракь лъабго нухалъ жинца базе, гъос гъоб ракь балаго, жинца абулаго балила тӀоцебесеб нухалъ, منها خلقناكم абулаго гъос гъоб балила. ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, гьеб منها خلقناكم абураб рагӀиялде тӀадеги цӀикӀкӀинабилила гъос, اللهم لقنه عند المسألة حجته абураб рагӀиги тӀаде цӀикӀкӀинабилила. Гьанже кӀиабилеб нухалъ гъов хобалъул рагӀалда вугев чияс кӀиябго хъа цӀураб ракь балаго гъос абилела, وفيها نعيدكم абураб аят гъос цӀалилела. ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, гьелде тӀадеги гъос цӀикӀкӀинабилин абун, اللهم افتح أبواب السماء لروحه абун гьеб тӀадеги цӀикӀкӀинабилела. Лъабабил нухалъ гъов хобалъул рагӀалда вугев чияс ракь балаго, гъос цӀалилела Къуръаналдасан аят, ومنها نخرجكم تارة أخرى абулеб. ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, гьелде тӀаде гъос цӀикӀкӀинабилела, اللهم جاف الأرض عن جنبيه абураб рагӀиги гъос тӀаде цӀикӀкӀинабилела. Гьединго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абунин абун, щив чи вугониги, жинца босун, хобалъул ракьалдасан дов хварав чи вукъулеб хӀалалъ жиндир коралдалъун жинца хобалдасан ракь босун щив чи вугонигийила, цинги гъоб ракьалда тӀад жинца «إنا أنزلناه في ليلة القدر» абулеб аятги цӀалун анкьго нухалъ, жинца гьеб аятги цӀалун гьеб ракь бан, гъоб хварав чиясул мусруялде тӀаде яги гъосул хобалда жанибе, гьев чиясе хабалъ гӀазаб гьабуларин абун абулеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. مهمة: يسن وضع جريدة خضراء على القبر للاتباع. КӀвар бугеб бакӀал бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, гьаб бакӀал. Сунатаб бугела чамасдакӀалъул, гъойтӀалъул, гӀурччинаб, жеги бакъвачӀеб гӀаркьел лъезе хварав чиясул хобалда тӀад, аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда нахъвилълъиналъе гӀоло. ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, Ибну ХӀиббаница бицараб хӀадис бугила гьеб Абу Гьурайрат абулев асхӀабасасан, радияллагьу гӀанхуясасан. Гьев Абу Гьурайрат абулев асхӀабас абунила, радияллагьу гӀанхуяс, ниж рукӀанила рилълъунел аварагун цадахъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, цинги ниж анила кӀиго чиясул хобалда аскӀосан, авараг гьенив вахъанила, цинги нижги аварагун цадахъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьенир рахъанила. Цинги аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, кьер жиб хисизе лъугьанин абулеб буго Абу Гьурайрат абулев асхӀабас, радияллагьу гӀанхуяс. Жеги-жоги аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, гордеялъул къвал сородизегицин байбихьанила. Цинги нижеца абунин абулеб буго Абу Гьурайрат абулев асхӀабас, радияллагьу гӀанхуяс, дуе щибин абун, я Аллагьасул Расул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Цинги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абунила, нужеда рагӀуларищин абун дида рагӀулеб жо. Цинги нижеца абунин абун абулеб буго Абу Гьурайрат абулев асхӀабас, радияллагьу гӀанхуяс, гьеб дуда рагӀулеб жо щиб жоин абун, я Аллагьасул Расул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Цинги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абунила, гьав кӀиявго чи вугила, жив кӀиясего хабалъ гӀазаб гьабулев вугев кутакалдасан гӀазаб гьабиялъ. Гьеб мунагьалъулъ гьел кӀиявго чиясда ракӀалдеги ккун букӀараб яги гьев кӀиявго чиясе бигьаяб букӀараб гьеб мунагьалдаса рикӀкӀалъизе. Мунагь сабаблъун кутакалдасан гьев кӀиявго чиясе гӀазаб гьабулеб бугила. Цинги нижеца абунин абулеб буго Абу Гьурайратица, радияллагьу гӀанхуяс, щиб жоялдалъун авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьев кӀиявго чиясе гӀазаб гьабулеб бугебин абун. Цинги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абунила, гьев кӀиясулго цояв вукӀанила жинца кӀущалдасан рацӀцӀалъи гьабуларев, ретӀелалда тӀад кӀущ ине толев. Гьединго цогидавги вукӀанин абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, жинца жиндир мацӀалдалъун гӀадамазе зарал гьабулев, цинги живги вилълъунев мацӀ абун гӀадамаз гьоркьов жив гьединан хьвадулев. Цинги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, ахӀи банила кӀиго чамасдакалъул гӀаркьел бачӀайин абун. Цинги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гъоб кӀиябго чамасдакалъул гӀаркьел жив-живасул хобал тӀадги лъунила. Цинги нижеца абунин абулеб буго Абу Гьурайрат абулев асхӀабас, радияллагьу гӀанхуяс, я Аллагьасул Расул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьеб кӀиябго чамасдакалъул гӀаркьелалъ гъов кӀиявго хварав чиясе пайда гьабулищин абун. Цинги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абунила, ун гьабулин абун. Гьев кӀиясего гъоб кӀиябго гӀатӀкӀояб бугебгӀан заманаялъ, бакъвачӀебгӀан заманаялъ гъосасан гӀазаб бигьа гьабулин абун. Гьеле гьеб хӀадис букӀиналъе гӀоло суннатаб бугила гӀурччинаб бакъвачӀеб чамасдакалъул гӀаркьел лъезе хварав чиясул хобалда тӀад. ولأنه يخفف عنه ببركة تسبيحها. Гьединго щай суннатаб бугебин абунани, доб гӀурччинаб гӀаркьел чамасдакалъул хварав чиясул хобал тӀад лъезе, щайгурелъи гъолъ гьабураб тасбихӀалъул баракаталдалъун Аллагьас гъов хварав чиясе гӀазаб бигьа гьабулеб букӀиналъе гӀологи суннатаб бугила. وقيس بها ما اعتيد من طرح نحو الريحان الرطب. Гьеб нехеца гьабсагӀат цӀалараб, гъов хварав чиясул хобал тӀад доб чамасдакалъул гӀурччинаб гӀаркьел лъезе суннатаб бугин абун, гьелда рекъон гьелда борцанила гӀадамазул гӀадат бихьараб жо, доб махӀ берцинаб гӀатӀкӀояб, хер гӀадинаб жо, хварав чиясул хобал тӀад рехун гӀадат бихьараб жоги гъолда борцанила, гьебги суннатаб бугин абун. ويحرم أخذ شيء منهما ما لم ييبسا. Нехеца абуна, чамасдакалъул гӀурччинаб гӀаркьелги хобал тӀад лъезе суннатаб бугин абун, гьелда борцун гьединго райхӀан абулеб махӀ берцинаб, гӀатӀкӀояб херги хобал тӀад хьезе сунатаб бугин абун. Гьанже гьагъаб хьун бугеб мехалъ, гъоб чамаса кӀалъул гӀурччинаб гӀаркьел, яги гъоб махӀ берцинаб доб хер, гьагъаб хер гъоб хобалда тӀаса, яги доб гӀаркьел чамаса кӀалъул гӀурччинаб, жеб кӀиябго бакъачӀобгӀан заманаялъ гъоб хобалда тӀаса нахъе босизе хӀарамаб бугила. لما في أخذ الأولى من تفويت حظ الميت المأثور عنه صلى الله عليه وسلم. Щай гъоб тӀоцебесеб нехеца абураб, хобалда тӀаса нахъе босизе хӀарамаб бугин абураб, доб гӀурччинаб чамаса кӀалъул гӀаркьел щай босизе хӀарамаб бугебин абунани, щайгурелъул дов хварав чиясе щолеб бугеб бутӀа, аварагасдасан жиб бачӀараб гъов чиясе гӀазаб бигьа гьабулин абун, гьагъав чамаса кӀалъул гӀаркьелалъ. Гъоле гъов хварав чиясе щолеб бугеб бутӀа пайда, гъос гъосие борчӀизабулеб бугила гъоб гӀаркьел нахъе босиялдалъун. وفي الثانية من تفويت حق الميت بارتياح الملائكة النازلين لذلك، قاله شيخان ابن حجر وزياد. КӀиабилеб щай нахъе босизе бегьуларебин абунани хобалда тӀаса, ай, гӀатӀкӀояб жиндир махӀ берцинаб хер щай нахъе босизе бегьуларебин абунанани, гъоб нахъе босиялдалъун гъос хварав чиясе щолеб букӀараб хӀакъ борчӀизабулеб букӀиналъе гӀолойила, гьеб хӀакъги малаикзабаца рахӀат гьаби бугила, жал гъосул хобалда тӀаде рещтӀиналдалъун, гьединан абунила Зайнуддинил мугӀалим, ай кӀиявго мугӀалим, Ибну ХӀажарасги, гьединго Ибну Зиядицаги гьединан абунила, малаикзабаца рахӀат гьабулин абун, доб махӀ берцинаб хер хобалда тӀад бугонани, гьединан хӀакъ борчӀизабулин абун гъоб нахъе босиялдалъун, гьединго доб гӀаркьел нахъе босиялдалъун чамаса кӀалъул, гъов хварав чиясе щолеб букӀараб бутӀа пайда борчӀизабулин абун абунила Зайнуддинил кӀиявго мугӀалимас Ибну ХӀажарасги, гьединго Ибну Зиядицаги. Аллагьас нехее тавфикъ яги, цӀалараб гӀелмуялда нилъ нахърихьинеги, гьелда рекъон гӀамал гьабизеги. Нехеца гьаб дарс гьаниб тела, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.